sira, sir? Ang gas. Gas? Ito, isalin mo, sir. Ito, sir, may gas ako rito. Isalin mo na lang. Mabigat yan tinutulak nyo eh. Makaabot lang, sir. Galing yan, sir, ah. Ha? Improvise. Ha? Improvise. Ah, oo, improvise. Kaya, sir, hawakan mo, ilusot mo dito. Ah, sige, sir. At dito lang, dito. Para makita mo yung ano.